Evet arkadaşlar, işte bu balıkların yüzünden şu anda at çek yapıyoruz tatlı suda. Balık gelmiyor. Şu yavru balıklar var ya, bizi bitirdi. Bizi mahvetti. Şu yenilik balıklar. Bunlardan dolayı balık tutamıyoruz artık. Balıklar tok. Hiç dönüp bunlara bile bakmıyorlar artık. O derece bir çokluk var, bolluk var burada. Takoran Vadisi'ndeyiz. İşin kötü yani yarışma var. Yüzlerce kişi binlerce kilometre yol yapıp geldi. Yine de eli boş dönecekler gibime geliyor. İnşallah hayırlısı olur. Takoran Vadisi Siverek. Harika doğasıyla Takoran Vadisi. Karşıda devasa büyüklükte mağaralar var.
kişi